Aya. Kame bwrwi sima. Norok omo na naithokjak comment khe sala, ang khe belai khe naithokjak kha. Di ko naijak. Ang nono swkango thanai vlog o je naharmo ang phunukya da Flipkart ni kaisa sopaimani, ah jaga hwnkhe ang chumui phunukmaliya. Hai phano chumui phunuknani dupor kha. Tongmo ang thok kisa test rw phino. Tamo to sabo suji songna rw comment khe sala. Hai phano chwng jotono dupor kaham, tabuk ang kha ang dupor ni hoite ani vlog no chengwi tongo, naidi ko. Ani bwsai tabuk no wahan painai o, hwnkhe naidi yang ang mosola ready khai tongo songnani bagwi, oro mosola. Tagri som haching rok khukbai sinai. Ke kwrwngwi tongni tini ni ani paithak jora ani vlog bai, tamni hwnkhe tabuk ang nongno wak bahan recipe songwi phunuknai, bomo hai khe song. Tabuk hwnkhe ang songnani ready khaibai yakonwi nongno ready khaibai yakonwi songma jaga o ekdom ready khaijago ang nongno phunuknai. Khe kwrwngwi tongni tini ani video bai. Hwnkhe nai dolok o jaga mai boksa rikha, o jaga khai wak bahan boksa rikha. Hwnkhe tabuk hor kom khai tonikha moji gothota. Ko, tini ani bed cover sokpaimani online twi. Khulogwi phunukliya, teisa thepnani bejal, ang to khulogwi naipaikha. Iko naidi, nokno ang o swkang ri naharmani phunukya da. Ui, kwlai. Iko, mo kaisa. Mo khai ta agini no. Khai tei iko mo kaisa. Tei mo hwnkhe iko yathek rok ta. Kisi swkang sui rwmani do watwi wamani hwnkhe ranjak mano mo thep thep jai iko. Tabuk kisa naidi nok ekdom nigla gai wngjak iko oro rogo tam table rogo. Tei tabuk mano kisa sap khaiwi nok thamok gana kho. Hey guys, iko ani wahan mun paisa nai do mo ang thok kisa test rw bini buphamni thok se hai sio. Kebo naidi ko. Nokno ang songmani pura paithak jora phunuk maliya tamni hwnkhe ani ayang wak pungmang pungmang tongo do hwnkhe aja rok riwi tam rok sitra rok ekharagwi phariwi mani hwnkhe ba time kwrwi kha nokno phunuk. Jotono dupor kaham. Tabuk hwnkhe mai chabai mani mui moso kisa yok thaka hinwi ang kisa nimbo pani nang tongo. Hwnkhe tabukno mai chabai ang rest khaisinai. Thanda wng thaka, nimbo pani nungni mani. Moso yogo hwnwi twi thana bo nangkha, hai phano hamya khe ba. Nimbo pani tongo, saichung ani bwsai paitongmani hwnkhe ba nang tongkha. Hwnkhe jotono dibo kaham sarigo haino hai malainai. Jotono no sarik kaham, tabuk hwnkhe sarikni banta ani darani bwsala ta sini oro phaijak hwnkhe saichungo dara suji paituo hwnkhe bwsalano charwna hinwi ta hwnkhe bachwi ano songdi nong oro chini oro berai tongphai hwnkhe songdi gari kisa hinwi ang songwi ri tongo ta kisa tiya bini chadrop hwnkhe norok bomo hai khe suji song salano ang khe sujino swkang karai kutungo riwi yogwi sio olo khai mo hwnkhe tohan songnani karai boksajak hwnkhe suji songwi tongo ang. Polti bahan ta chari ta chari hinwi ano bui comment khaio, hai phano ani bwsai polti bahan mang chari. Rang kwrwini bagwi polti hinkhe dam kom kom hin chari ta bo. Saka laisijak watwi rok ta sadin satiro polti bahan charu comment khai sari tebo tam bongno ani bwsai tam hinani. Tomato. Kunu ya? Ani muma the bai thaka mo khulok de. Hati khe de khulok, ati khe no khulok de. Khulok mano. Khulok mano. Aya. Kame bwrwi sima buku mokolo nang hom bwla talka nang rikha. Sorry, sorry, sorry. Sao bal khai wngkha de, bai no. Bai, abar bai tong no mas wngkha rok. Chwng kwrwng bwle kwrwng. Get out. Sindrai ki sindrai. Nagi kurma. I kurma. Bisna buru buru nang thuna buru tokha. Do ti buru khaji. Rest khaijak ang. Tabuk hwnkhe naidi ani bwsai ano bithi charwna bagwi twi hai kya. Khulok de. Twi khai. Iko twi tongo. Aswk twi botol kotorma bai ang bwrwi khe nangna sa. Nangma he. Nwng de brush khaina mo. Brush khaina ang bo tongo re. Ani audience rok tam sana muchung. Kun sana muchung tabuk. Ye, kok maya chwla he. Nga thani bisna buprai de. Apore brush khainani. Ko nang nang swkang. Angko Flipkart tei je ani manwi order rimani. Na naithok kha comment khe salai kho. Bahai wngjakha. Tamo atwi rok khai ri kokoi khai. Norok omo na naithok jaka comment khe salai kha, belai khe naithok jaka. Ge iko naidi oro bujugo tongo yang khai manko. Tei khai ang. Na tei kaisa nongno chum phunuknai nai tongdi, more naithok, abo naithok comment khe sado. Hingke iko, mo hingke tei kaisa, mo hingke tei wngko kiting jaya ta iko, tei yango rajak. Hingke moni jotono angko achol tongo, tei tolani tongo, jotono set mano ta. Hingke norok bobo naithok jaka, ano kisa comment khe sadi, ang khe to kainwi naithok jaka. Hingke bo bai bisi khapi, first o chuma da na tabuk chumani, amo sari ta. Hingke ang nokno swkango thanai vlog o je naharbo ang phunukya da Flipkart tei kainwi sokpaimani. Ah jaga hwnkhe ang chumui phunukmanliya. Hwnkhe ani time kwrwi wngthaka hwnkhe aphuru bai song swnaro berai phaijak kumui song nugwi mankha norok ani vlog o hwnkhe. Aboni bagwi ang tabuk nokno chum phunukha. Bobo naithok, bobo naithokya comment khe sadi. Ang khe kainwi naithokjak kha hwnkhe tini ni bagwi. Ko mo haini tang nani vlog tini norok naithokjagwi phano mano, naithokjagwi phano mano. Tini hwnkhe ani content bisi tamo hin sanani aswk kwrwi ta. Hwnkhe Tada. Hey guys, tabukno chwng naidi do ani mwkhang bothrai thaimani baksa khe sao. Bothrai atwi phuru atwi hai hwn sao hwnkhe ba ang bo saimanya. Pura khe ani aswk bothrai kwrwi do. Naidi ko bothrai takha bothrai se habliya bothrai ma hai tongso. Hwnkhe jotono no hor kaham, hwnkhe jotono no good night. Gai tini ni video ang oro no ma mwthak sinai. Oi. Bo suka. Sipaijak. Tamo andar kun nai yang thakere. Andar kun da no chao. Jotono no tata hinde. Tata, good night everyone. Hwnkhe chwng tabuk hor ba jotono mai tisa oi thona nango hai ba. Bono khana phungo jotono norok bai malai mankha malainai jotono malai maya hwnkhe tini ni video oro no ma mwthangnai ang. Hwnkhe tata, good night. Hwnkhe jotono no bwkha bai hambai belai belai khe ano paithak jora logi rinai tongmani bagwi.